Ҫеҫпӗл кинотеатрта «Ах, качча каяс килет» фильма пахаларӗҫ. Сценари авторӗ тата режиссерӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Петров. Ку вӑл унӑн виҫҫӗмӗш ӗҫӗ. Камите мӗнле ӳкернӗ тата куракансем епле йышӑнчӗҫ, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Виктор Петров сценарие чӑн пурнӑҫа тӗпе хурса ҫырнӑ. Фильмра паянхи ял пурнӑҫне сӑнланӑ. Унта пулса иртекен кулӑшла пӑтӑрмахсем ҫамрӑксем тавра аталанса пыраҫҫӗ. Яланхи пекех юрату, ҫемье ыйтӑвӗсене ҫӗкленӗ автор. Хӗрсем лайӑх пурнӑҫ шыраса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитеҫҫӗ. Телейӗ юнашарах ҫӳренине вара кайран тек ӑнланаҫҫӗ. Тӳр килчӗ мана унӑн кинокартининче ӳкерӗнме. Эх, качча каяс килет. Кулӑш кинора. Виктор Петров вӑл чӑваш культуринче, искусствинче, кино, кино тата театр искусствинче иккӗленӳллӗ ҫын, иккӗленӳллӗ режиссер. Ӑна тахӑшӗсем юратаҫҫӗ, камсем юратмаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗн тарлама тивнине режиссер та пытармарӗ. Артистсене уйрӑмах юрату сценисенче йывӑр килнӗ. Картин ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе дубль хыҫҫӑн дубль тунӑ. Каларӑм вӗт-ха, Виктор Петров кашни хӳреллӗ пӑнчӑшӑн ҫӗнӗрен ӳкерттерет тесе. Вӑл чӑн-чӑн тума тӑрӑшать. Ҫак кинона ӳкернӗ унта сурӑх пусмаллаччӗ. Сурӑх килесе тухрӗ, ҫӗҫҫине илсе тухрӗ, шутлатӑп ӗнтӗ. Нивушлӗ чӑнласа Виктор Петров ҫак сурӑха пустарать? Эп чӗрчунсене питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та нивушлӗ пустарать? Пусма хатӗрленчӗҫ. Ҫук, пусмарӗҫ, шеллерӗ сурӑхне. Фильма Чантӑрта ӳкернӗ. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртме режиссер ялта пурӑнакансене те явӑҫтарнӑ. Кам мӗнпе пултарнӑ, пулӑшнӑ. Массӑлла сценӑсенче вара вырӑнти фольклор ушкӑнӗ хутшӑннӑ. Режиссер пӗччен кино ӳкереймест. Ӑна кирлӗ палах артистсем, артистсем. Ман калас килет, артистсем ман команда. Вӗсем мана ӑнланаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем акӑ сӑмахран манпа 35 ҫул пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Акӑ Юлия Егорова пирки каласассӑн, вӑл ӗнтӗ халӗ Мускавра, анчах та кино ӳкерме вӑл ҫав тери килӗшрӗ. Олег Сафронов манпа темиҫе ҫул ӗҫлет. Ольга Охтерикова, ыттисем те ӗнтӗ. Вӑл команда манӑн. Вӗсем ман пекех шухӑшлаҫҫӗ, ман пекех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пек маттур пулнишӗн, чӑваш халӑхне савӑнтарнишӗн эп пӗтӗм халӑхран тавтапуҫ сӑмахӗ калатӑп сана. Малалла та ӳкер, малалла та халӑха савӑнтар, эпир сана хисеплет, юрататпӑр. Икӗ сехет ытла пыракан фильма куракансем ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Кӗркунне вара режиссер тата тепӗр ҫӗнӗ ӗҫ халӑх умне кӑларма хатӗрленет. Пысӑк экран ҫине «Сана пула тамаша» фильм тухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.